Ki ngā whakatatae ā-motu mō ngā kura tuarua, koinei noa te wā tuarua ka ka haere atu te kapa kura tuarua o Te Wharekura o Kirikiriroa ki te atamira whakatatae. Hei tā ngā kaihaka o te kapa, e whakatatae ana rātou i ia te rā ki ngā wero, ki ngā taumahatanga, ā, ehara i te mea ko ngā whakatatae kapa haka tētahi mea rerekē. Kia tiro ake tātou. Ko Te Wharekura o Kirikiriroa ta matou kapa. Engari i tō mātou kura, ā, e whakataetae ana mātou ia te rā, ia te rā. Ā, ko ngā mātua tēnei e whakataetae ana kia heria mai i a rātou tamariki ki te kura, ā, ko ngā mātua e whakataetae ana kia hoko parāoa me te pata hei whāngai i a rātou tamariki, ā, waihoki, ko ngā, ā, tamariki anō tērā e whakataetae ana kia noho, ā, ki te ara tika. Ko te tino uauatanga o tēnei terenga, ko te kore whai wāhi parakiti, ā, Ki te kite atu koe i ta matou hōro, a, ehara i te mea he nui, ehara i te mea he nui ta matou hōro, no reira, i te nuinga o te wā, kua waiho tatou kia puta ki waho, a, ki a matou kōti, ua mai, rā mai, whaititiri mai, aha mai aha atu. I puta te whakaaro o Haka in the Hood i ngā ākonga o te akomanga pāpāho i tērā tau. Ko te whāinga, ko te whakaatu i a Kirikiriroa tūturu ki te ao, ā, ko ō mātou whakahaere, ō mātou mahi me ngā tāngata, ko ngā rikoata me ngā wāwāhi o Haka in the Hood nā ngā ākonga o te akomanga pāpāho. Ko ngā tino wāhanga o te terenga ko ngā kaupapa i waho atu i te whakataetae, ā, ko te tautoko i ngā kaupapa o te Kīngitanga pēnei i te riketa, i tae atu te 120 ngā tauira o te kura nei ki te whakanui i te kaupapa, te tautoko hoki i ngā kaupapa o te hapori me te iwi o Ngāti Wairere. He nui ngā akoranga o tēnei terenga me te mōhio tonu he ihu hūpē tonu tō mātou kura i tēnei taiao haka, ngā whakataetae kura tuarua, me te mea anō i tērā tau noa wehe atu ai a tātou tau 13 tuatahi o to mātou kura, ā, i tā rātou wehenga waihotia mai a taua haepapa ki a mātou, he āhuatanga rerekē ki a māua engari, āe he pai.